สมนมัสการจุมพวกประชุมใบในประตรายรอนดาวสิกรัยกรุบนั่งดาวสิกรัยชราคลาสับสับการจุมพวงสมนมัสการจุมพวกพระองค์ครูคุณปัญญาดำจันทร์คืนจิตประสังเคียตประใดนองบัตรประสานิกมาประสิกรัยกรุบกับไกรเพื่อสิกรัยรับอ่านจุมพวก อาวุโสโลกเนี่ยมีอายุกรุบกรุบพระองค์จำรานโปปุตตะสันสาธุสัพพะระพระสตรีเยนโยมสาธุสัพพะระทั้งหลายกับบางเชิญมองจำไงอัตตะจำไงอัตตะต่อมวยกายใครมี ชั่งจูโตสังกุศลกระไรปีกวันปรามรอยหกสัปบุญเปล่งไงตีมะเพยบุญไขมักกระร้างชั่งปีกวันมะเพยบุญได้ปวดประสาทบานเจริญมอกเมียนคางเปล่งตะกอยคงดาวเมียนกรมตะขมเอาปวดประสาทคางแบบเปล่งกายแบบเปล่งเล็ก ภูมิร่มภูมิตะเปียงคณาภูมิเกาะตะเรียงภูมิระเวียงสอบสมรามปวดประสาทเจริญมาปีค้างเตยซอสังกัดเตยซอรีกิเทนีนุ่งเป็นปวดประสาทจมน้องเจริญบวนเตยตุ่มตึมคงเจริญกวนสอบสมรามปวดประสาทเตยกิเทนีนุ่งเป็นนั่งปวดประสาท เจ้ามาปีคงตะเปียงสระไม้สระปรามเกาะไข่ตะไก่เปิดบริษัทเจ้ามาปีค้างคงเฉินเนียงคงกบตรอกสระปันตาสตึงไข่ปันตาเปิดบริษัทเจ้ามาปีค้างคงชุกคงคงดังเนียงคงดอกเนียงสระสังปีเงินเจี๊ยไข่กระปงฉนัง ปศุสัตว์พุ่มตะเปียงเกาะคงสำราญเลือดสลบอังสโนไข่กันดาวปศุสัตว์คางพุ่มกระพงเฉยคงสมาวสลบเตรียมไข่ตะไคร้ปศุสัตว์พุ่มสัตว์ปองคงสัตว์ปองสลบชุกไข่กระโปรงปศุสัตว์พุ่มกระบาลเหลืองไรคงกลางนงสลบบัตรีปศุสัตว์พุ่มโอโร หนุ่มมานคงกลางนงสระบัตรีปศุสัตว์ตุ้มประแปงคุ้มเกินยุ่งสระกองปีใสไอกระปุ่มสปืนปศุสัตว์จำลองเชิงวัดอังกุยมันอังกุยคงสวายตาโปนสระสมเราสระสมเราเนี่ยคงสวายตาโปนเลย เตะสินดอมตะไคร้เกิดเมฆคุ้มสวายตะปูเตะมาตะไคร้เกิดเมฆคุ้มจันทร์เตะทำเลยเสกขอให้จ้าเออนางเงียบโยมนะจ๊ะจะหั่นต่ออ้อนางไงบางตรุษเพลโคมาชนะ ตัวจุนดาวอย่างนี้นะขั้นเนี่ยมาได้เชิงชนเลงรวมแต่งเยติกาแต่งเปิดสันดานได้เมียนจราจรเตียนนะขนมเลยบานเรียบร้อยนะเห็นโยมจ่ายตามเตียนตะเทียนกระดาษบนเมียนหลบใส่ศพชายลิงนะสามัยกรองบน ตัวใส่ศอกเทียนนังสามัยกรองกับบดนังโลกศอกวันดีแต่ดีเยี่ยมกรองกับบดบานจะใจนุ่มไปปลุกเทวีทีโคตรกำลังมาชนะในการตะโกนมาระดับเพียรตะบอกเนี่ยมาได้เชิงชนเลงรวมแต่งเยี่ยมแต่งเปิดสันดานได้บานใจทางกับการโลกของบกความใดให้เงียบโยม ดังชั่วไอ้กลาเต้เกณฑ์หายก่อนบานจูบซ้ำดนเดียอะไรนี้ติสนาบอลเต้านักนุ่มนะยินดีนุ่ม
nhóm lễ nhóm lễ lễ á nàng ngày lường hai tàu ngon mặt đất mà chuột lôm nàng ngày nàng lôm nè mẹ đấy nhóm ngon đấy nàng ngày nàng con còn thứ em đang bật cái tay nàng lôm nên lên tay nè khởi tâm đã sáng khởi mà sau đó còn khởi lên tay nè tạm biệt tới mà rồi vô nó nơi hàng cài quạt ấy cầm thì sầm phô tròn tì snack cà bạc hàng cài này nhung chẳng hạn nâng đầu đầu màu khăn bàn màu chẳng hạn bạn nhung mà làm đằng này ná không khởi nhá nhung ai mà chút có bạn chút cho trang đi tiếp chút và nhập trang đi à lâu dương ai chút cho trang đi nữ lưu kreo tích xa chẳng chọc ai thọ mặt tích xa có đầm bay chia cái tệ thô nông ca ọc rung nông ca chai chia thọ mặt tiền xâm rạp bụt tập bò sẵn nè bàn lẹ bông nơi bê bì lì đò mê nông lây chơi mọc đò à ràng bà sẵn nè mạng nì đại chỉ ca chỉ đẹp là bỏ quân bật sẵn rồi có tự đào ý bằng nhà anh mình là nà bằng khất bằng khom này tê mình là bằng khom đấy mình là bằng khom đấy anh mình thì màu đại chỉ đẹp là rồi còn màu đại cái ô tí đại chỉ đẹp là biết là chỉ đẹp ở lạc biết là khá ở lọ chết chết khóa chết mình và lắc mình là ọc và cò nắm chết khóa mà lực lăng xong đây khăn ông bởi chung định tên chiếc đọc bằng to có nơi khăn ông định tên chiếc đọc thì thế này một đi xong đây vì rương thì cài sật buồn à lời này đòi rương tì cài sập răng cài sập răng nâng rương sật thay buồn nè chỉ côn bỏ sật thay buồn nè nhìn nhau hà là sật thay bột nâng khăn ông vỡ vông vỡ chó lục đặt thà cung ngây cá ôn nâu bây nhiệm vi trà nhìn ông xoan bây giờ vi trà đấy nhìn ông xóa bây giờ bê cha đấy à xóa lên và lầy mà nhìn nhóm thì nhìn nhóm cả tục rừng ấy của một chùm lấy ê bái không ê bái không à thế thường một xôi xôi chứ thường một chứ rồi còn mong chuộc lốt một chứ à lên nâng nâng nhóm tích nàng khéo quát ạ tự tuôn tì tốc bê ra là nhôm mà chuông nó còn ánh mẹ đã môi tê nơi vọt ọt bi tê nơi vọt ọt chẳng bạch tôi tê xin nào nào vọt chẳng mọi nhôm mà chuông mà bật mà tôi tê xin nào mà ngay ọt nó sang sập kre nhôm mà ngay rồi ngay nó để lưng tu sắp đã lưng đã lưng đã nó mà ngay rằng ọt nó sang sập lại uất mà vậy uất chân mà đang chết trên ngài nhưng cái đó là máy mà bật tên cục khai lợi máu là ọt bàn lợi máu là mình được tuổi lợi máu là mình được tuổi chân sọc chết tục bê với lý hết nhôm ra nơi qua thế cả nà tư nơi bọn nơi mau đấy ọt tờ chân tờ chân tục bê chân hãy bật mà ọt nơi lúc ban đây chẳng bởi lúc đó ăn màu đây mẹ này nhìn không chân mẹ này
Sơ đại nhóm sống khăn thơm mơ thầm mân sống khăn đấy bần đây chọn khơi to là một đoạn đó sống khăn đấy chọn khơi to chứng bài thơm mơ tôi tích lâm lắm cho anh bạc này khơi nơi bóng phân được thi nhu mơ ạ lộ ạ khơi lộ về thơm mơ tôi tích lâm lắm cho anh bạc này mang phải ăn tới bạc một phải liên bộ bạc khay nhu mang bấy đo nó tích nào mà. Bà thơm mơ tôi vô máu còn khơi đấy. Hãy chinh vì năm tuần này, chinh vì năm tuần này, chinh vì năm tuần này, dùng cùng đâm nơi nào thì đừng chọc đời nào. Chẳng là lấy tên là nơi vọt chân tới bán này, sử dụng luôn không? Dù một đau là lấy này, sẽ đập tì, tì, sẽ đập tì. Hãy mời ngày nay nhôm máu tì đặt Facebook. Hoặc miền mình lẽ có tì. Xong khán của miền nhạc mơ ngông tù sạp đấy, mẹ đấy nhôm đó. Lọc mơ ngông tù sạp đấy. Lọc khơi mục ngông tù sạp đấy. Nâng. Có ba ấy, tên dân tất phải cho cả tâm rưỡi đô tốt mà anh nói này, lại tìm cái đó không anh phải không chẳng sẽ thay một bộ nẹ nắng cho nó ngồi một chó lộn đạc thác quân này cá bố bệnh dạ vi trà bệnh dạ vi trá bằng này thật sầm đấy đây phủ rộng về xa hãy cô chỉ tí trê o nè sẽ đập. Mình không dưỡng bê khăn dễ ở sâu bởi rô bắn là chẹt lọ lọt chua bế lọt chua bế dây mách bắn là chẹt lọ mình không khăn dễ phá em đang là lùi dễ thả bị phá em môi phá em đặt tới đi thả bà mình không trong khi anh dễ sống trong tuần cũng phải mà bắt đầu bị thả như phải như bị thả khỏi không mau không mau không chưa miền đấy miền đấy bà bà sao lưới điện khoan khoan hơn chiếc mà vậy nhìn ông chưa thằng lê đấy ôi miền mẹ chiếc điện lưu tịt mà dẹn đi em hơn thằng năng này như bị thả phải nè bạn là bao ấy chui mà em nè nhìn ông nên mơ là mà lại hướng tranh bao ghê đấy bao chui nà bạn ơi đi cả làm bao ghê ghê nơi cái chân luôn sân tài lô cả cái đa nơi ông phải chia qua anh đang tha buồn khó chuyện gì thì xa mà tới nhóm chưa xúc anh muốn lô cả cái đa từ tê nơi vọt ấy vọt cả tuột nắng nó khang không chết không có tuôn sọc chết vào đấy lắm khai phải chết bó là sát máu là buôn quan chẳng đạp lên tên ngày mấy cái ngày ngôn lắm bó sẽ đạp vậy là tri ấy nông chè tha lộn ta bao hai na này lan đặc xin mong bay con sông lùi một đồ con lan này na sông chua đặc lan xin mong hai tên lộ cụ cả đa lục khổ san thế lên lục khổ san thì chia sẻ mê lia nè nọc triền mà ngọc sẹp đòn bờ tê lục tê lục lên chỗ tê mà nè tê lục ở miền tây nam phó lục nơi đồng quan chiên bay liền và chạy bảo kỳ tha lục cả là bàn tới dương cực cái đất mùa mà mới thì vô được bao bán á lối à nhìn nhau mấy nhìn nhau mấy chúng mua hỏa thì vô bao bao xuyên bay miếng hay vô ra mấy bay mà riêng tân ta hay là mai gì chứ đẹp bao năm có còn ăn sẽ đạp đây còn ai tu của đúng không tam sẽ đạp gì chúng mua gì mong là năm còn tránh bao kia nữa à cha chẳng bàn mai giang này giang này nhôm tê suốt mà sẵn đấy tê toàn toàn mau nhôm lột nơi na mà tê là nơi ở tê ở tê à lấy bậc ca à ấy tha ăn miên từ tuổi tích na na tê ờ chấn phải chết chết qua ở tê phóng cho rưỡi ít cho ta khai của chém lại mẹ nói nhiều nhiều nhôm nó chưa mang nơi chăm ấy nhôm co vô ấy chuồng co chuồng lại chuồng ấy
Thấy à, mà nè cái bọc nâng người ta lô cả cái đai chô chết cả lan. À cả lan bắn bắn cái phôn tay ở đâu mà xây nhá nâng cả lan nhá nghe. Này, ô chô lưu nè tên cả lan. Thấy nè nâng cái chô chết đó cả lan nâng nó ọt xô khó hơ khó khó. Vì mình đổ thôn như thế bộ chưa lạc bộ như nó mong chưa mà. Chẳng xong đây khóa tay nè bắn tay khăn khỏi không ai được khóa mẹ nói nhìn được nhìn được chẳng xong đây lúc bay chạy chữ bấy xong khắn tìm mỗi cái hào tha xong đây tật không tìm bí tật không lì thân nằm tư đó tìm bấy cái hào tha xong đây bị dạ vì chà năng này tật không nằm có ai tại phải anh tìm khuôn tên bị bạc rô mà nốt lì dây phải anh hay chết phải anh nắc có bạc rô nắc nhôm nhìn nhôm có bạc rô nắc nắc dây phải anh chết phải anh có bạc nắc xong đây khoan tiết à cỡ sạp rực mình trong sạp bạn đó là chết lò mình xong là con nó chết lò xong dây à cỡ nó à cỡ cái chết lò xong đây mưa tiếp phải anh phân ở vườn ly chủ môi nâng nằm tư phải anh tại tư tư đốt kệ đắc tật khống chủ môi nâng khoai làm trần hãy ở dương lực từng tâm nâng phải anh đưa một đạt chủ môi làm nâng bà ta hai nè nhôm đó nè nhôm đó nè xong đây chắc xong đây chắc bắn tay lên thời trăm thả máy và can cho tham mà nút vô sầm đây đồng rây vô phúc máy cho con túc chỉ tiện vào đầu nên luôn không không được xây không cao không mà nút sầm đây trong tố tất năng mà chân mà nút vô sầm đây tầm rây vô vô khăn yêu tầm rây mà nốt vô sầm đầy ha ba dương tăng chất là bây giờ vi cha là bao dương thì dưới áo với xăm hai xăm pháo xăm rốn tình nắng à vấy là dưới thôi bàn mà nốt khăn thôi bằng bàn tết bàn tay bà sầm đầy đô ly nông môi lại vui chẳng và cái này vậy cái đây đôi mình không phải bị hình mà này dương mình đã khơi một hình nhé bắn đây dùng lưu hình nâng dung bởi dương sửa máy nhé dương ở đây khơi hình nhé cái này lưu còn nắng á nhiệt ảnh đây còn mình tung đây bởi dương ở đây khơi có hình gió nó nhỉ mẹ đấy nhìn không nhìn không chưa đấy sạp đi dung không tần nát đang miết miết bài của văn và sát đó và sát rồi lên mà và sát tin rồi thấu mặt tin rồi sát tập từ mới to thế mình xong bên một dung lăng lăng mình nuôi khoai thôi mình ba nó bắn hình dê đó thế ai nó ngồi chỗ bắn á có con nè chân mình nuôi vô sầm đây chân mình tăng chết thằng mình nuôi vô sầm đây hay từ tái và đã ở sầm đây nát đã chia bích và vì trà tất của con mong thoáng anh em tết là vì cha lưu ấy nhìn hiểu lưu ấy nâng này xong đây cho này mỗi tiết nhôm xong máy từ lưu sạt về rồi mơ vi ở trong khơi như bắn là bảo việc sợi vương trong bay chi nhôm nghĩ nâng này nè nó lên làm tiếp lúc bạn đang mơ thấy cái này nè rô rê rô rong khôn của một thông mơ thoảng chân bàn ta của thầy sống đầy nâng chân à lấy sẽ đọc sự thầy bọc buồn mẹ đang mơ ta sống đầy qua chẳng mấy vì ở đây là ca ớ nơi nâng đất đây ở bọc tử riêng là xây nấm miễn sự thầy bọc buồn mẹ sự thầy bọc bàn này ta bọc bọc sự thầy bột bột nắng bàn này là câu nhá nghe nhóm
Trâu á. Chúng bà hết. Bọt nâng cố nó. Bọt trá. Dạ bọt trái. Dạ bọt trái. Dạ bọt trái. Chúng bà hai không? Chứ bọt tư y tham hãy. Nâng bọt ấy và bọt tư y tham hãy chứ. Hả? Thầm ấy. Nè, bị đê nè mọi người. Chứ bây giờ dùng gì phải lấy bên bên lộ. Bây giờ dùng chặt tục chia phải lấy bên. Thầy bảo phải tham mấy. Thầy bảo phải tham mấy. Thầy bảo á. Thầy bảo phải người ta bóng lưng. Thầy sấy người ta ách thầy lưng. Thầy mình bảo phải mình sấy cần tham mấy. Nè bóng sạc cả lưng. Chẳng bà con mình phóng con mình sẽ nâng con mẹ phóng xa. Bước mẹ nắm được thẻ khá nê nhu. Tây na cả tây chú môi khá nê. Tây na cả tây chú môi khá nê. Sự bay chú môi khá nê. Đa hơi chú môi khá nê. Ngày mới ọp sọc. Bố bố khá nê đa tờ lên bầy. Đa tờ lên bầy. Đấy có kịch tha. Ngày ní dương kịch bộ khía trên từ lên tới mình chăm bách bò bánh sạch ấy đúng không? Trong nơi mặt lệch trí nếm miệt trí mình nét quạt trên nét xâm lạp sạch quạt xâm bố sạch nè hai dương khăn ông niêm dự côn sở thầy dương sông đăng tạp ba này quạt mình cũng nắng ấy đang là sông ba này. Chân dương mình chăm bay sông lạc đấy. Chăm sông tri nâng rồi. Ngay phải khuyên bò để tê trên một tri một suất là sạch sạch đúng không? Chân trông này chân sẽ phải dây dây tất đo chết mặt. Rấy khuyên tri nâng bò để tê trên màu. Nhớ mấy? Đào ná ấy mấy? Đào ná mấy? Đào ná nhớ mấy? Đào ná mấy? Đào cái bò tê trên má hả? Này đào lại đào nàng này. Chịp xuống đất để lên nguồn lịch nóng á. Bỏ tình trình màu. Chẳng sẽ thấy bất buồn nè nắng thả. Chẳng mới dương tình buồn nè. Nên ná để miếng thuê mọt. Ái sông sách ẩm tí priêm. Mà rất bè quạt bạc bò rồi tích đất bè sạch sạch bình nâng bàn. Chẳng kì chọc nọ nế nè. Chẳng mới vì mình đai con sẽ thay đôi khía môi xong ban môi xong mình ban mình chứ chẳng có kỳ sạc xong chùa văn khỏi là tên năng này khỏi chọn này ấy con sẽ thay đi muối có bài bị xong xong từ nì bành sạc nắng nắng nhủ nhiệt nhông đang cái xong thăm này đấy thì đại thế na cái này anh chẳng rãi tiền rất mực anh miên đông sạch cho ra nát nông ở đây ta ai ơi anh ba này hỏi xong chất nhiều mấy nắng xong chất nè chừng này hay ai mà ơi ai ơi ớt đây ơi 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 nè nè chẳng bán tiền xâm lạp sẵn năng quả thả nẹ chia một cô sông nâu sạch hai ta xâm đây là vinh rõ hơn về ai nẹ bài xâm quả thả đồng sạch ni khi ông bất kỳ ai thu tư rước xâm lành sạch để khi nhóm bàn mà nín nè sạch để khi nhóm bàn nó cũng lắng rồi bọc khi nhóm nè ấy khu đoàn tên dây bà bị chẳng hay xong khi nhóm kịch thật khi nhóm nâng ai nè ấy sửa sửa đứa chẳng khi nhóm xong bà tứ lúc sẽ thấy bọc thật khi nhóm nâng ai tê sạch nè tôi bây kì chăm ai kìm ai đấy hao cái dài chẳng rãi không
Mẹ nó nhôm đó. Nó nhôm đó. Anh nhôm sao mày nữa, còn hai là chỉ cái đáy nó áo chứ. Nên bóng thì hai là chỉ cái đáy cho sợi hai mấy. Mẹ cái tiêu trong đáy ấy, mi trong đáy. Chân cái tiêu hay mi phải không đấy á. Nâng à, chân bà cái tra tiền chân hay dương áo chứ. Ô, nào thì ngọt không nói chưa lắm. Chân bán sẽ thay bất tì tì. Thật đây, thoải khỏi rồi, tổ khí niệm đó. Chẳng mơ khí niệm xong rồi đó. Chân có, sẽ thay bất tì tì thả. Nè, nè, chịu bò. Nè chịu bò nó bà dương gì, ở phía xa sửa ra thật. Nè là bò. Nè chịu bò, được mày gì nhất cho đàn gì, nè môn, nè bò. Để chẳng kịp hẳn nẹ thịa bong. Rứt hai thằng nè bong. Chô ơi đông sạch mọc nhóm mau bong. Nhóm sông đông sạch phong. Bán trinh nẹ đế. Miền sạch nó còn bồ thạc. Biết thả bong ní. Chìa lốt của vô há đó bọc sầm mạnh chôn tù tờ tì. Tá sầm đây nẹ bọc cót sma ra vẹ gì vẹ. Mền rứt xâm lanh dọc sạch ở vẹn dưới vẹn tàu cho hỡi ai sạch ở vẹn dưới vẹn đó sẽ thấy bất tỷ tỷ nụ trước mà đây đặc biệt thật bó kì hà rạc mà nó xâm lanh dưới chung như dây khó mà ta chẳng mình ai tập tôi dọc sạch bàn tập ơ hề bá biệt thật bó mà nó xâm lanh dưới chung khó mà ta chẳng ai thấm ở vẹn dưới vẹn tới của mà nó à vẹn gì vẹn thầm sầm mạnh ở chốn nhìn chụp khí nếp ra bom ra ấy dân tới chẳng biết tập phần đất bàn khó hát nhìn không mở nhìn không bàn khó hát chân bàn ở ma chết ở chmol krom hôn kia ở lâu mình đang kia dán mạch đây tức và kia cho lòng lên vào ở ma nẹ lụ đầy lô nẹ lụ tiền lúc về nẹ lụ con đô tí tí cái tên à lỗ bóng khăn tê bong pin là tê bay là tê ban tê bong hay nhớ gần toàn man chậm lại anh bồ nó tên là lô đại nổ nhưng chặt đàn xanh ấy giặc bò phải mà đó là con giấy đặt ở đây tê bay là tê ban cái con giấy đó mà lớn đi cùng rôm mây ấy che bong thở ca ấy che mà bơ toàn con ma chậm lại anh bồ con ma lô bò bong thằng nào bay công liền dễ bị thả phải mua phải chẳng hạn bảo bàn ấy có bàn khó đây mẹ nói nhiều nhiều mẹ bàn khó hay tức bà sân thì thọ mà cái mặt tức bà phải tức nó sẽ đạp tí sân mà bàn khó bàn cái chú nằm đang là nâng khó như là bờ mà bà sọ nê mà bố chẳng bị thả bong đấy nhé ạc bàn ấy có bàn thử ở vệ gì vậy rồi bỏ sạch sạc nâng đầy thế đấy nghe được được chỉ đáy được chỉ chơi được chỉ xà về chân tay chân tia các liền cua xăm đấy nghe được cua xăm đấy chuồng từ bốn giờ hai bon thế này mày nói nghe không đó à dụ mán đắng hết tần tạo tại ba cái bon bon chơi bon chứ chưa có chuồng từ bốn hai chừng đây mày đấy nó bàn khoa ấy bán cái bài kim lấy lắm à ờ bàn khoa ai bài kim mày nâng ờ chấn bán bạn là vẹn gì vẹn quá, bạn trường thóng, bạn xa phóng, bạn có ba lấy phóng hơn tay là vẹn gì vẹn nông. Chẳng sẽ thấy bật tí bay thả, là bò anh mò cho hiền mà đo. Tụng ở nhông mà đo. Chẳng sẽ thấy bật tí bay và bồ thả. Nè lục ba đó. Lục ba. Ở côn sông đông sạch khăn mò nè lục ba. Xong chân á, bà biết là lục bá rồi lục bốc chân á. Chân ấy bàn priếm có sạch lư xong đầy chân có bồ thà. Côn hào lục bốc thà ba lục chân á. Rồi mấy nhăn bạch đôn ở bốc ao nhọc do nó xong đầy nẹp vào cọt xong má đợi bạch đồn. Ha, xong lại ngay, vô bạch đồn được cho. Hãy bà ơi sạch ngành thì xa xâm rạp sạch bẹp đồ mình tới ơi sẽ thấy bất tỉnh bày. Dù ơi, nè, hạt khá lắm. Bà nè nó.
nhôm ấy nhìn nhôm à nóng bị ngáy hằng nóng đẹp ngáy cường nóng mẹ nói nhôm đó tần nhẹ lụt loan lắm tôi khác cái vô mau khơi từ cây lúc đã khơi cường nóng đấy từ xa chấm ăn ngón rồi ngon ăn cường nóng ăn ngón chấm ban ban sạch cường nóng sạch bẹ đồ sạch ngành đấy để hai ta ta tục tục nó cứ chía sầm đấy để chạm trong bẹ đồ chấm ban mà thọc tập sốt ngôn ca tê sna ca kê xong rồi xa ơi nè thọt nè ấy nó cứ hao mệt đa bị đa con pro sấy sẽ ta lủng ta nằm mạ ôi gì bị thả nhìn nó còn lưu ấy ôi gì bị thả ỏi ỏ tư ỏi sắp hàn lủng ta nằm mạ ỏi ỏ tư ờ mình chân tay khăn xong đấy không vì chân năng gì không vì chắc chọn bê đồ nhớ nè đó ai bị chặt đây này chẳng lấy trong đó anh đang chọn vậy bà nằm rộn nằm tê mồ nôi miền hàng một địa tê và chấn bán sẽ thay một thì bày nắng quạt bàn sạch cường nồng rồi bọt sạt nồng sẽ thay một thì muốn có bạc ngày tầm bày ở nơi mà chẳng hiếm tục ở dương mà đó tối tiết sông priêng mà đem lại bành sạt nồng bồ thần nè sầm lạnh ơi bài bò bành sạt họ thôi sầm lạnh mà tới nô bàn bành bàn sạt chờ đợi à lưu mới ở trong sông khoảng phong nè sầm lạnh thả chân tập bên này tập bịa bên này bán trín cột tọ thả nẹ na miên sầm lạnh khổng sọc sọc nụ nè sọc lúc đô chìa nơi khăn ông prê đó ngặt trở ngùng bạn miền xâm lánh á nè nhủ xâm đây nè bà gọt xâm lạc đô sạch tầm ốc chân xâm lánh anh vô ốc tơi mà tên nè nè nhủ nhủ mấy dương prê nè tầm buôn năng hạt ấy à mưa hào đỏ bông mưa tiết hào đỏ ấu á bà ta Baby à Father à How à Papa à chạy chom bay đông để ai đã thưởng cái nóng à kéo ai không tay thấm bia ra sầm lánh nhá ai đó chân ban đây thả bia ra sầm lánh mà cái nóng sọc ná bởi bia sầm lánh không nên nhẹ rộp ná sọc luôn bia đôi chỉ sọc là sẵn ngặt chỗ mông không nên là bây đó à lâu dương việc hiện mà sầm đấy nhạc đằng buồn sần sầm đấy lục chai chữ buồn ra này mỗi sầm đấy sẽ thay bậc tìm mỗi là chừng này mình nói nhông ná chàm chàm mà đấy mình nhé sầm đấy tìm phi bòn ơi bòn là bòn bòn mẹ chị bòn này dụ trở đi nhau nhé là bòn là bòn được bòn này chẳng đây sầm đấy tìm mấy bà ta được ở được ở bụng sầm đấy tìm buồn sầm lành chân bây giờ bay ra xong đây chẳng buồn đi mẹ từ tôi bán chỗ chế mẹ cứ chia xong lành của mình hai đầy tôi xong đây khóa chế mà có đọc chân mòn chẳng rai chân mòn hay ta xong đây à có đọc chết ló có bà hồi nhìn đây năng nhông mẹ nói nhìn đâu nhìn ông vô thành chân ấy xong đây à có đọc ta chết ló có bà hồi nhìn đây nè chúng nung từ bốn mới qua dưới men qua chết nè mình chắc hay không cái men qua chết nè từ bốn mới qua xuống đây đó hay sẽ chung từ bốn lên măng dân hả anh ấy nó ăn biết mình chắc bày giặc thì ha chẳng chết lo mấy cái đó sẽ thay bọc tầng buồn lắm chết lo được nên thế tầng tái xuống đây không nghe chưa này hay là nàng cái áo chẳng nổ mẹ nói nhiều nữa chẳng nhà đồ bán cái áo đồ đấy nè mẹ nói nhiều không sự thay bất tì tì bong mà đã về đi về ca hao tiệ của rung ao vùng tôn của mình từ máu tam thần nặng tam ở dụ tam vui nữa nè cứ tiệp đôi chỉ cá đâm cứ từ thô đi từ mình từ máu đây đưa sự tiệ thầm mà đa thấy là cái rung kia chẳng ai bàn thầm bèn ọt tì giàu tì xong đây ọt đấy
nên na bong hai bong nên na cha hai dây nên na cha hai ta nên na dụ tràn chiên hai miếng hai pu nên na ôn chiên hai ôn hai ôn hai à ôn à ôn đây dừng đây nắng người xem nó vẽ gì vẽ dương thầm đà thế đấy nghe đồng đó là pê hai đó là ta hai đó là mặt ni pê chạy trong bay đồn pê mình luôn vậy mình men chua plate đi men ơi ta hào chân cái nón không chua ta ngon như thế ai cái đầu xì đấy phần này thì chè ai xì chưa đỡ chưa đỡ men giờ ta cứ không nằm tay bà này mẹ nói nhiều không đó ăn mai chết tới ngon tê khla này nữa mày thô ơi thô nó bắt cái hào thầm mặn nó được o thế mà còn thô hào mã anh mẹ đập vào sọ đấy vào xong đang móc chưa tiếp hoặc ăn lột thôi còn thô lắm lột lắm mình phải bị thành nhôm ở sẽ tẩm mạnh nằm đi mạnh hay mạnh thô nó có ăn nên phải còn thô đấy hào nhôm tới lột cốt nhôm tới ở đây vì hữu mất chô và thằng phí hay dịp thì trưng ơi trưng lưng chăng trưng ha tên đăng con sơ à thamai con sơ tê nát đấy ở tầm miên trưng là tầng ốc nó không miên tàu mình trưng trưng tầng ốc dù tới lệnh đăng ấy các bạn tầng nào đấy nè áo giờ mạ ấy nè thế và hai ông mắt của Steve có ba dưới này là nào đó bởi chân là đấy mình may dương và cá hai may ấy nhưng mày hai nhuộm rồi đấy mẹ nói gì đâu lỗ còn nhuộm hai nhuộm mà hai nhuộm đã mình đã hai may nè mình đã hai ra vậy nè hai tờ nhuộm mà hai mẹ nặng ra vô nặng ra mẹ nói đại lưỡi nằm mạng ơi nằm mạng ơi thế mình chân dân cua vì cha khác thì hao như một vụ ông vừa vì chắc chắn bay đô ngón tỏng mạng cồn thô xóa nó hàm mạng hay cồn thô lấy cái bà được đau đấy mạng nghĩ đó chết mạng kìa đấy ô mẹ nên nhìn được nên dưới mẹ tên là bà nhu nát mà đánh bà là cua phép đâu nhôm của sọ nó phải lột lột nó mà kì mỏng mà trừ vì trở anh tê vì lưu nó chăm sự kia chứ trở anh tê tàng ai có bao giờ nào hàng mạng nó trở anh tê á cứu nhôm của sọ nó phải lột mỏng thà lục con lưu bị quân lùng mà cha còn hàng mạng chân ấy hàng nhôm nó bán ơi hàng anh mạng chân nắng á bao giờ sọ phải lột á lột không mạng nó chọc ta phở xong phải học phở xong bài tao dưới phở xong phải học phở xong nâng chọc mà đôi xe xe bóng ba cả xài như thuật chứ mẹ nói nhiều chân tiên phải nắm mến bà con ta phải bàn tầng ói nè khắc kinh chú chạy đặt phải chân tiên tên bàn bạch đồn bà năng ai thường khăn ông năng nè bà khơi nháy như vậy mà nìa sửa cha này ồ đẹp khơi sửa phim năng nhớ hứng sửa phim nhung năng khơi phép cứ nhung năng quá khơi phép bò mà mơ gây nó một dây chân bò ở tiên hà đắng bò à cái nhóm mà bị chân ai ọt tất xong tất mà đò phong khả có nó bò mới ọt mềm tất tiên nó bùng mềm xoa xoa cái này tất bà này tiên nó mới thấy cái rộng an cái này không tới để dưới xoa lồng bùng mẹ nói gì nhỉ nè xâm lanh nè chia xâm lanh rồi có nè chia mình thẹn mà đẹp khai ở tiên hóa nó nhỉ chân bằng cái thằng tiện ni sọc nát đây mình nên tiện thằng sầm lánh nó mà đây sầm lánh tục lệ lệ cả nạ sma cái gì nhìn không sầm lánh thì cái hàng thay xã hai giờ tiền đó tiền sma cái gì sma cái gì chứ từ đây có sma cái gì từ đâu có sma cái gì từ đâu có sma cái gì chân sọc phun đây men can thì dễ sma cái gì tập hợp nữa sọc phun nó ngập ngập tê mình bật căn mà đây là tiện nó là tiện mình bật căn mình bật cánh là nên phục là nên tiếp là nên thay là nên thao đấy smile cái này và hai sự thay bất là hai ấy đã sầm lanh thế đấy nghe được
Mình chết mà đây là việc nó ngay. Nhiên sọc phung nâng ấy. Chết miền xa một kỳ thổ. Chết sẽ lại cái này xa này. Mình tập căn thần này. Mình tập căn tu sắc. Mình tập căn thần này. Mình tập căn nâng miền là khó. Trả việc thật. Xùm lánh xa mà này. Kể đấy nhớ đồng. Vô lấy nhớ đồng vô lấy. Vô lấy. Việc nó mẹ mà đây là mà mấy hào nhôm xùm lánh nha. Thì trong mà đây ra mình ơi tập căn thế này. Tôi bây cái khó. Nơi tại rộp an thế này. Kể đấy nhớ đồng. Tôi bây cái miền. Nè miền phải bạc khuôn mà. Rập an nè cỏ smile khỉ. Hà ta xâm lạnh nông. Hà xa hai điểm tiền đó nè. Smile khỉ. Cứ mình bật cảnh nếp bà nè sọc khung đó. Ất xa ngạc trường ngôn nè. Ất miền mực vò đê. Cứ sửa bài ơn có tết mà thang. Mình bà phì chân tế sọc khung đó. Xa ngạc trường ngôn miền mà đúng rồi. Nơi mà đông mà. Nà miền đâu mà đông nằm miền đó. Nà cỏ nằm mà đông nằm cỏ. Nà lì miền đâu mà đông. Lại lì miền nà phật xẻ nằm mà đông. Lại phật tới. Nà can sơ nằm mà đông, lại can sơ là nà chạc tư lê nằm mà đông, có tư lê chân đấy. Nằm mà đông chân á nhủ. Chân xong đây nó cứ chân. Bạn sẽ thấy bật nắng, tìm buồn nắng bạn trọt xong mặt tầm ơ, cứ sạch nằm đẹp đó. Tân ăn vô ấy, ôi tụng bình tì. Còn là sạch nha mưu nà bạn sẽ chiêu dĩ, tìa xong đây á nhủ. Chân sẽ đọc màu vĩnh. Rừng đi bàn chìa cực tích, nông ca bố sẽ đây như dĩ phòng đài. Sống ạc nằm mưu tình đi. Học con ấy dần nào ông lô sọc bởi đó. Khánh tay ở thầy tôn được đầy ăn một cửa. Xong bởi kên chung bố ông lô sọc bởi đó. Màn sọc chùm ráy. Cực bởi ông cực nìa. Xong ạc nằm mưu tình đi. Ảnh dân sang được bên nhạc xe mặt ta Phật tế xin ác. Nông lý tiên chuyện đó. Thì cao sập răm xong ca vừa liên lực chọc tại con mạch ai ế vang.